King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. pu karing panalangin tamu, para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki, kambe ding karelang familia. Romeo Mendoza, Concordia Gamboa, Bernardo Santos, Malonzo family, Baby Santa Ana, Rodriguez Escasinas, Remy Palacol, Mando Salonga, Francisco Angeles, Miguel family, Felix Batak, Leti Rodriguez, Fermin and Lisa Manansala, Almario Mendoza, Arsenio and Pasencia Soriano, Eli Mangyo, Cesario and Wilma Angeles, Glenda Ocampo, Carolina Dizon, Armando Sahagun, Jeff and Des Sason, Ulian and Marta Mañalac, Rosario and Josefina, Carmelino and Gertrudes Mañalac, Larry and Joy Garcia, Edmond and Janet Bisamis, Edwin and Beth Kiambao, Willie and Tess Payoan, Claire Garcia, Jason David, Crisalin Ignacio, Maria Batak, Genevieve Sakdalan, Seng Ocampo, Iris, Jomai, and Enzo Sagmit, Chito Bituin, Lilia Perez, Vine Oscar Zeta Sate, Lynn Itsuka, Natividad Alonso, Bituin family, Dimalanta family, Yuson and Reyes family, Payoan family, Fajardo family, Christine Joy Payoan, Ausberto Pineda, Christian and Christine Gozum, Sam and Alexa, Emmanuel Santiago, Lazaro Santiago, Romano and Elsa Castro, Chana and Chevy Domingo Castro, Teresita Ocampo, Remio Ocampo, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Eduardo and Jacqueline Bautista, Jenny and Denden Obedicto, JC and Faith Kayanan, Tony and Annette Kayanan, Toval and Lisel Kayanan, Peter and Nena Kayanan, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, anak nang Santiago Apostol, Valentina, Gilbert, Maria Teresa. Para king makapasubaling kayaduanan di Baby Lapira, Arsenio Junior and Richelle Soriano, Queenie Dimson, safe delivery, Ashley Chia, Leo Campo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Doctor Leilani Cheris, Yvonne Carolino, Francis, Jomar, Mineses, Delfin, Marita Roman, Elaine Kiambao, Natalia Navarro, Ricky Lusung, Safari Soto, Teresita Mercado, Gloria Felipe, Edgar Garcia, Manny Gasa, Ernesto Mendoza, Francisco Dimalanta Junior, Irene Bituin, Roberto Alonzo, Ellen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Epstein, Leonila Wenceslay, Jordana Mazzetti, Erwin John Musngi, Joseph Gosum, Apung Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Priscilla Aguilar, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Heidi Robinson, Kate Villa, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza. Para king kapayapan ding kaladua da di Miguela, Carlos, Elena, Dolores, Roberto, Edmundo, Carlos, Teresita, Olivia, Juan, Ines, Veronica, Apolinario, Hilario, Jose, Jesus, Jonathan, Jela, Julieta, Primo, Teodora, Onofre, Anastasia, Arsenia, Renato, Virginia, Brigido, Ben, Maria, Filomena, Ambrosio, Roberto, Nemerato, Benito, Narciso, Iluminada, Roger, Pepito, Rosalina, Zenaida, Romero, Marina, Carlito, Dominador, Virginia, Lydia, Gervasio, Roberto, Justin Baste, Alfredo, Barbara, Mateo, Maria, Carlos, Nicolas Senior, Iluminada, Gliceria, Corazon, Presi, Bernabe, Pasita, Remio, Jose, Maria Corazon, Antolin, George, Milagros, Emmanuel, Virginia, Victor, Froilan, Quintin, Roberto, Jeffrey, Jason, Virgilio, Alfredo, Corazon, Mario, Jose, Rafi, Rosita, Angelo, Alexander, Arnold, Pedro David, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Herman, Marcela, Rafael, Dominga, Ricardo, Pedro, Josefina, Jennifer, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Angela Manansala, Angel, Crescencio, Domingo, Florentina, Romeo, Rodolfo, Divina, Virginia, Generoso, Gregorio, Francisca, Estaquio, Rosalina, Severina, Rebecca, Elena, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. kapagkabsian na ning kalulu, kaligtan king Ginu, kaligtan king Ginu, kapagkabsian na ning kalulu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik ta pu saguling pasalamat king Dios, ing lilingapan na katamu, bibindisyunan na katamu, anggang ngeni maski makananu milalabas tamu at mabie ta pa, bista man ning kasakitan niting panahun. Tahimik ta pu saguling pasalamat king Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, pigkatiwala me kekami ing metung a malagung ubasan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pigkatiwala mu ke karing kapara ming tau, ban ingatan lang mitmung lugud. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pigkatiwala mu kekami ing kekang kasalpantayanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, adala mi sana karing sabla ing katuliran a dininan nang bie ning kekang lugud. Mabiasa ke sanang mirake antimo ing daraptan mu para kekami. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Sagpang king libru nang Isaias. Paburen yung pagkanta ke ing kakung pakamalan. Metung a kanta tungkul king bie na at king ubas ning mulaan. Ing kakung pakamalan atin yang mulahan at ubasan. King gabun a mataba king metung a bunduk-bundukan. Serulan ne ing gabun at lepo na la ding batu. Kaybat tenam na la ding pekamayap a ubas. Mitalakad yang bantayan king kalibutnan da, at kinulkul ya para king paslan da karing kayang ubas. Peninayan na lang ding ubas na, oneng mas lamlam, ala lang kalupa. Ngeni king kanakung pakamalan, sasabian na, ikayung memalen ning Jerusalem at Juda, atulan yu ku, at ing mulahan kung ubas. Migkulang ku kaya king pamanese ku king mulahan? Obat memunga yang mas lam a ubas? Obat e la mayumung ubas ding binunga na? O ining daptan ku king mulahan kung ubas, ilako ku la ding makapadurut nang tanam, at lasakan ke ing bakud, at paburen ding animal ing kanan de at pandamusakan. Paburen kung dagul nang dagul ing dikut at suksuk. E ke linisan o gambulan man, paburen keng mapuput ya karing miyayaliwang suksuk. E ka paintulut dugpa ing uran king mulahan a ubas. Ing Israel, ing mulahan a ubas ning Ginung mayupaya. Ding ubas a tenam na, ila ding tau ning Juda. A sana, ing karelang daptan ya ing makatuliran, oneng ing ikit na patayan. A sana karela ing dapat lang kayapan, oneng pepasari da kabaliktaran at tangis. Ing amanu ning Dios. Linwal me Ehipto ing metung a tanaman ubas. Tinabi mu la ring dayuan king sarili rang labuad. At keka yang temnan ing tanaman ubas. Miras la ring sanga na king dayat malat, at minangga la pa king ilug maragul. Palen mu, lawan, lawan mu, Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Palen mu, lawan, lawan mu, Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Bakit ngeni keka yang lesak ing bakud na? Inya balang dinalan agtalan da de bunga ding babing dikut. Luluban de't pandamusakan at kakanan de ring aliwang animal ing kaparangan. Palen mu, lawan, lawan mu, O Dios a mayupayang tutu, balikdan mu ke sanang pasibayu, ibat banua mung matas lawan mu kami, mikeni at iligtas meng tenam mung ubas. Iligtas me ing tanamnan a kekang tenam, iting ubas a tanaman a kekang pepalabung at pepasikatan. Palan mu, lawan, lawan mu, Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Palan mu, lawan, lawan mu, Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Kanita kapilan man, e na ke magtaksil keka. Pagkaluban mu kaming bayung bie, at purian da kang miyabe-abe. O Ginu, Dios a mayupaya, ibalik mu kami. Lunusan mu kami, at mangaligtas kami. Itamu ngan pu. Palan mu, lawan, lawan mu, Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Palan mu, lawan, lawan mu, Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Palan mu, lawan, lawan mu, Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Palan mu, lawan, lawan mu, Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. E kayu paibalisalub, nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan, at king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lagpus king ayabut ning isip tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios. Ing kapayapan a yan, ya ing papanatili king pangayagum yu pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Katataulian, kapatad ku, katman yu lang parati ring isip yu karetang bage mangayap at marangal, ding bage tutu, matas, ustu, malinis, kalugud-lugud, at mipnung dangal. Tuparan yu king bie itang apagaralan yu't tinggap, ing dimdam yu at ikit kanaku, at ing Dios a babie kapayapan kekatamu, manatili ya kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumwal kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing pamuntuk ding saserdote at ding makatua na ning balen, "Pakiramdaman ye ing metung pang talimhaga. Ating metung a taung makibanding pitamnanan ubas, bekuran ne at timnanan neng ubas. Kinulkul yang pibilian king pipaslan ubas at mitalakad yang metung a tore. Kaybat na nita, peniwala ne karing kasamak at saka ya minta king marayung lugar. Anyang miras na ing panahun ning pamamupul ubas, tiburan na la ring kayang alipan ban tanggapan da karing kasamak ing kayang dake. Dapot timpalasan da la ring kasamak na ring kayang alipan, bitbatan de ing metung, petere ing kadua, at pemasibas de ing katlu. Pasibayu yang mitubud aliwang alipan mas marakal karing dati, at makanyan mu naman ing depatan da ring kasamak karela. Katataulian, tinubud ne karela ing kayang anak, ngana, "Pihung igalang da ne man ing anak ku." Dapot anyang ikit de ring kasamak ing anak, ngarang misabi-sabi, "Iti ya ing talapagmana ning pakisamakan tamu. Tara, paten taya, ba tamung akua ing bandi na." Inya dekap de ing anak, linual de king tamnanan ubas, at saka re pete. Nganang kinutang Jesus karela, "Ngeni, nung datangan na la ning makigabun, nanu kaya ing daptan na karing kasamak a reta?" Mekibat la, "Pihu na la pung papate ring mangarawak a taung deta, at ipakasamak ne ing kayang pitamnanan ubas karing aliwang makisamak, a munye kaya king dake na king pupul king mituldung panahun." Nganang Jesus karela, "E yu pa wari abasa ing makasulat king kasulatan, 'Ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing malyaring batung panyuluk. Iti dapat ne ning Ginu at makapagmulalang tatangalan.' Anya sasabian ku kekayu ngeni," ngana pang tinuglung Jesus karela, "aliwa na ikayu ing pagarian na ning Dios, nune retang bansang biasang munye king bunga." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At matula da kong tatanggapan pasibayu king kekatamung malagung pisamban. At mayap a gatpanapun mu naman pu karing manalbe king kekatamung live streaming, kayabe da ring familia da ngening kaurasan. Pasalamat tamu pu king memasa ketang first reading, ya Ching Tess Pineda, ibat ya pa king Paris, France. Kaparokya taya pu, dati yang taga keti, ngeni manuknangan ne king Paris, kabilang la pa pu keng parokya tamu, anya inisip ming balang mumunang Domingo, ila ring mamasa keng kekatamung mumunang pamamasa. Okay. So, munta tamu pu keng Ebanghelyo. Sinabi neng Jesus iting kayang kuwentu karing makatua na ning balen. So, para kekataya pu ining kuwentu na ning Ginu, ikatamung makatua ning parokya. Itamung dakal na karanasan, itamung malawak na panlalawe karing bage-bage. Nanu ing kuwentu na ning Ginu? Ngana ating minsan makigabun, pekisamak ne karing aliwang tau ing kayang pibandian. Atin tamu pung aliwang aus karing kasamak. Nanu ing aus tamu, itang Kapampangan, karing kasamak? Nanu ya? Katiwala. Katiwala. Ating katiwala, ibat ya pu king nanung amanu? King tiwala. Tiwala. So, ing buri nang sabian, atin yang tuturu kekatamu ing Ginu tungkul king pamagtiwala. Itamu ngan, ngana ning Ginu, katiwala tamu karing bage-bage pigkalub na ning Dios kekatamu. At nanung buri nang sabian ning katiwala tamu? Dinin, binye neng tiwala na ning Dios kekatamu. Adua mu pung bage. Mumuna ini. Istung katiwala ka, buri nang sabian, e me bandi ing mipagkatiwala keka. Katiwala ka mu. E me bandi. So, e mu pwedeng gawan ing buri mung gawan ketang bendisyun a mipagkalub keka. Pigkatiwala ne mu ning Dios keka. Den pung mangatuang Hudiu, atin lang kapanwalan. Ing kapanwalan da, ing asawa ku, ampo ring anak ku, e la tune kanaku. Peparam na la ning Dios kanaku. At datang ing aldo, ing kailangan kong isubli kaya. Ngeni, nanung lupang iyarap tamu king Dios, potang subli tala ring anak tamu, potang ibalik tala ring asawa tamu kaya, nung bugbug saradu la, menuling la keng kandut, mengakotung la, mengabugbug la, at meragul la king palmura at panagkas. Karine tana mu siguro nung subli lang makanyan ding anak tamu. Ali, e la kekatamu. Peparam na la ning Dios kekatamu. Anya dapat ingatan tala. Anyang malati ku pu, ala keng martilyu. Kalulu kami mu. Gawa nang tatang ku, potang kailangan mi ing martilyu, mandam ya keng siping bale. Maganaka no man deng siping ming bale, kompleto la gamit para manda kami. Kaybat mi neng ginamit ing martilyu, potang subli mi ne, pigilan na keng tatang ku, ngana, linisan ye pa ing martilyu bayu ye subli. Nung pwedeng mas masanting ya kesa anyang binye de kekayu. Gawan mi kanita, kuskusan mi ne, laruan mi ya, ban kanita anti yang bayung isubli ing martilyu king peparam kekami. King makanyan a paralan, e ke mipakarine, potang mangailangan kami, para mana keng pasibayu. Makanyan pu ing dapat lawe tamu karing anak tamu, karing asawa tamu, e la kekatamu, peparam na la ning Dios kekatamu. At nung subli talang mas malagu kesa anyang tinggap tala, then maswelu tamu, at lalu na katang bendisyunan ning Dios. Atin ku pa pung abasang metung a saying keng English, ngana, "We do not own the earth. We just borrow it from our children." E taya kanu bandi ing yatu, dinam taya mu karing anak tamu. Anya dapat ingatan taya. Pota ring anak tamu, ala nong ilug nung nukarin makakawela, ala nong tanaman a matas na pwede dang ukyatan, ala nong marimlang hangin na pwede dang pangisnawa da. Ngana pin pu nitang kanta na ning Asin, "Napapansin mo ba," ngana nita, "ang ating kapaligiran, kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin." Kutnan yu ring makatua keni. Atin ku pung akakwentuhan minsan karela, sasabian da, dati-dati kanu, keti Betis, kening sapa, lele Betis, makarakap lang parus-parus. Sabo da la mu at atin nong ulam kaybat na nita. Ngeni, nanung ararakap ta keng sapa tamu? Basura, plastik, matuling a gabun. Ha? Kanita kanu dati-dati ing Betis, mitmu yang mangaragul a tanaman Betis. Masalilung e gana-gana. Ngeni, ala na kong akit tanaman Betis, maliban keti king parokya tamu. E da na balu reng anak nanu ya ing tanaman Betis. E taya bandi ing yatu, andaman taya mu karing anak tamu. E ta pwedeng gawan ing buri tang gawan kaniti, pota ring anak tamu, e da na akit inggang kalikasan a raranasan tamu. Deng kongreso ngeni, magugulu la ninung Speaker of the House. Migsalita ya ing metung kalupa dang kongresista, ngana, "Pera mu ing pisasabian. E gana-gana misasamsaman la nung ninung talan king pondo." Ala lang marine. E da na inisip, dening manungkulan tamu, rening politiko, rening binoto tamu, e karela ing posisyun da. Nune, peparam taya karela pansamantala. Datang ing panahun, kailangan lang kuldas, mamie kwenta kekatamu. E karela ing kaban ning tipan. E ku balu obat babandian de, obat gagamitan de, gagastusan de, balamu sarili dong pera. Gigisanan de, at barya na mu ing babie da kekatamu. Anggang ing presidente, e na pwedeng ipagmaragul, "Labi lang 6 a milyun ding migboto kanaku, maski nang gawan ku, bahala kayu." Akakalinwa na, peparam taya kaya ing posisyun a ini. Datang ing aldo, kuldas ya at mamie kwenta kekatamu. E ta bandi ing e gana-gana. Anya dapat ingatan tamu. Amen? Amen. Kadua pung kabaldugan ning katiwala. Buri nang sabian, ding binie na ning Dios kekatamu, ding pigkatiwala ning Dios kekatamu, dapat talang ingatan. Ingatan. Balu yu pu, neng mangasal ku, neng kaisabian ku karing kakasal, at nang ku karakal pakibatan, kaybat na nini, kutnan ke ing babai, kordapia, tatanggapan me i kordapio, kordapio, babie mu ing sarili mu anting asawa na, kordapia, babie mu ing sarili mu kaya anting asawa. E da man balu reng kakasal nanung buring sabian nita. So, ing gawan ku, ibaldug ke keng simpling amanu. Keng simpling amanu, itang "I do"ng sasabian yu, ini mu ing buri nang sabian, ngaku karela. Ika babai, anting sasabian mu keng lalaki, kurdap yu, manibat ngeni. Ala na kang gaganakan pa. Taba ka man, dagul ka man atyan, makalbu ka man, manuling ka man, ala na kang dapat intindian. Uling manibat ngeni, akung maningat keka. Ating lalaki, makanyan mu naman pu ing sabian na kang kurdap ya. Karetang "I do" na, dakal a "I do." Anti nang sasabian keng babai, kurdap ya, manibat ngeni, ala kung problema nung taba ka man, dagul ka man atyan, makalbu ka man, manuling ka man, ali. Uling manibat ngeni, akung maningat keka. At makananu ya pu king konkretung paralan ining pamaningat da king metung at metung anting talasawa. Minsan pu, memindisyun kung metung a babai, mete ya. Ining asawa nang, ay, lalaki yang mete. Ining asawang babai, kasiping ke, kabang bibindisyunan ke ining lalaki. At kabang bibindisyunan ke, gaganan ining asawa nang babai. Kaybat ngaku kening babai, kaybat keng binindisyunan ning lalaki, "Kalugud yu pu yata king kekong asawa." Pekibat na ning babai kanaku, ngana, "Opu, amu," ngana. "Uling kilub na pu ning 40 years miyayabe kami ning asawa ku. Ni minsan, ni daliri, e ya dinug pa gamat kanaku. Ni minsan, e ya dinug pa gamat kanaku." Makanyan neng iningat ning kayang asawa. Minsan naman ining babai yang mete, kasiping ke ining lalaki. Gagagaya naman ing lalaki, kabang bibindisyunan ke ining babai. Kaybat keng binindisyun, ngaku kening lalaking asawa na, "Nanung atatandanan mu keng asawa mu?" "Amu," ngana, "pagkalungkutan ku. Abilang ku karing metung kung gamat, ing pilan beses sinabi ku keng asawa kung 'I love you.' Malagad a malagad pung sasabian ku kaya ing 'I love you.' Pero anggang makanyan ing asawa ku, e sinuku, e tinuknang susuyu kanaku." Makanyan deng iningat ing metung at metung. Kasamak, katiwala, ita pu ing buri nang sabian. Ingatan tala ring pigkatiwala ning Dios kekatamu. Manintun ku pung aliwang salita keng Kapampangan para king salitang tiwala. Nanu ing aliwang salitang Kapampangan? Pan kanita mas aintindian taya ing tiwala, aisip ku. Itang malan panamulis mu, istung mabasa ka keng pawas. Naus kanita? Tuwalya ita, ali, ali, ali pu. Tiwala pu, ing pekamalapit a amanung Kapampangan, aisip ku keng tiwala, wa pin ing mimingat. Mimingat ka, mimingat kayu. Balamu pu metung yang makuid a panalangin na sana king pamaglakbe mu, alang matsurang malyari keka, na sana ingatan na ka ning Dios. Mimingat ka, Among. Bali pu, e ku balu nung akwentu ku na ini kekayu. Anyang mabie ya pa ima ku, balang ka ipasyalan ke king bale mi, king Maligaya, makipangan kung ditak kaya, kaybat na nita lakuan ku ne, uling kailangan kung muli king parokya ku. Kaybat mi pu mipagkwentung ma ku, talakad ya, tukyan na ku anggang pasbul. Kaybat kabalulual ku, sabian na, "Mimingat ka itung," bengi na. "Mimingat ka itung." Balamu panalangin na ku. Balamu ingatan na ku. At kabang sasabian na itang "Mimingat ka itung," balaku mu keng gamat na kakawe ya kanaku. Pero keng simpli nang paralan, kabang kakawe ya gamat, malati na kung bebendisyunan karing gamat na. "Mimingat ka itung," Nana. At deta pung amanu nang aretang maku, maniwala ku, bista man kaskasero kung magmaneho, bista man mabilis kung magmaneho, miyuli ku king parokya ku na alang matsurang milyari kanaku. Uli na ning pamaningat nang maku kanaku. Amen. Tahimik talang ipanalangin ngeni ding sablang taung pigkatiwala ning Dios kekatamu, ring sablang anak a sese tamu, ring sablang kakaluguran ampo iting pisamban na pigkatiwala na ning Dios kekatamu. Kayabe da pu ring dakal a lagyu mebasa nandin, kayabe da pu ring intensyon da ring kekatamung tutuki keng live streaming. Kayabe da pu ring sarili tang intensyon, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. Yabe tala pu karing intensyon tamu reng kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Tom ampo i Sunny Laksamana. Ding kapatad tamung mag-birthday, Salvador Garcia, Dominga Sazon, Teresita Roque, Aurora Mendoza, Edmark Tolentino, Eddie Manlutak, Imelda Manyalak, Danilo Di Malanta, Oscar Zeta Zate, Stephanie Joy Bueno, Zara Erin Dizon, Rhea Lapira, Romy Abron, Aida Coronel, Arabella Avilla, Anabella Remedios Mendoza, Russell Jane Sarmiento. At para pu king kapatad tamung masakit, i Ernesto Mendoza, king kapatad tamung miangubieng, i Geraldine Cruz, at para pu karing Barangay San Juan Nepo, San Miguel, at ding gawad kalinga, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, parati mu pu sanang paganaka kekami. Ala keng bandi nanuman keti king yatu, nune e gana-gana pigkatiwala mu kekami. Saupan mu ke pung ingatan la deting sabla, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu reting ain a inawad ning idaun ning Ginu ming Jesucristo bilang kapigaganakan king sakripisyu na at lugud para kekami. Iti daraun mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios a mayupaya. Anyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, ginawa ka pa mu ring paralan balang makapagbalik lub keka, kapamilatan na ning daya na ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Espiritu Santo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit mi at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya mu ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan kung atyu ka kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli niting pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man sanang espiritual king pusu ku, at karin kakaulan da ka, e mu sana paintulut ing mikawani ku keka kapilan man. Amen. Sila kayu. Lima, sige. Mapilan mu pung kapabaluan, ausan ko reng chapel coordinators ngening daratang a Sabadu king metung a importanting pulung alas 10 ning abak, October 10, Saturday, alas 10 ning abak, kayabe la pu reng konsehu ning parokya tamu pu. At pasalamatan da ko pu karing kolekta tamu nyang milabas a Domingo, e gana-gana pu minabut lang 14,599 pesos. Detingan pu, medepositu na la para king gastusan na pu ning parokya tamu. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. At salamat pu king pamanagun yu ngening bengi. Talakad ta pu para king tauling panalangin, para pu karing sablang taung pigkatiwala na ning Dios kekatamu ngan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Francisco, panalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tang assignment ngening paruminggu. Potang mipapawas la ring sese yu, agad yu pung pulisan tualya at palitan malan, anggang matua na lang damulag, ingatan yu pu. At e ko pa mimimua karing anak yu ngening paruminggu. Amen? Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, mimingat ko pu potang muli kayu, dakal pu salamat king kekong pamanagun. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.